Веза Сийлахьчу Дала боху сийлахь долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. ЛадогӀа, самадовлаш, боху Веза Сийлахьчу Дала, баккъалла Делан авлияаша шайна кхерам хир боцуш, шаьш а гӀайгӀане хир боцуш берш бу аьлла. Кхерам боцуш бохуш дерг хӀун ду? Эхартахь хьелашна шайн кхерам хир боцуш эхартахь, дуьнен чохь шайга кхачаза дисина долу хӀуманна гӀайгӀане хир боцуш бу уьш эхартахь. Юха Ас-Сираджул Мунир боху жайна чохь имам Ширбинис боху, Дела реза хуьлда цунна, Делан авлияаш билгалбеш, эцу аятехь хьахийна авлияаш билгалбеш, Дала Ша билгалбина авлияаш муьлш бу. Авлияаш, Делан авлияаш хьахийначу хенахь, муьлш бу авлияаш, хӀун динарш бу авлияаш буьйцуш, цул тӀаьхьа ду аятехь: الذين آمنوا وكانوا يتقون. Баккъалла авлияаш ийман чохь чӀагӀбелла, Делах кхоьруш хилларш бу. Кхидолу аяташкахь ийман а диллина, ийман чохь чӀагӀбелла, Делах кхерарш бохуш метте аяташкахь муха даьхкина? الذين آمنوا واتقوا. Иштта деана. Ва амма авлияаш буьйцучу меттехь الذين آمنوا وكانوا يتقون деана. يتقون бохучу хьалха كان деана. Цо хӀун гойту боху Ӏеламнаха? Делах кхерар даиман долуш, массо а хьолехь долуш, дегӀаца, дагца, сица, массо а шен лахьзатехь, массо а бӀаьрганегӀа туху юкъанна, цхьанний ханна Дела дагара дӀа а ца вогӀуш, даиман Дела дагахь лаьтташ Делах кхоьруш берш бу боху маьӀна ду боху цуьнгахь. ТӀаккха и дика нах, и авлияаш, Дела реза хуьлда царна массарна а, тӀаккха царна тӀаьхьавазар хьал муха ду? Аятехь Дала билгалдина: بسم الله الرحمن الرحيم. واتبع سبيل من أناب إلي. Хьо тӀаьхьавазалахь некъана, шега вирзина волчун некъана тӀаьхьавазалахь аьлла, Дала Къуръан чохь даийтина омра ду. Имам Ширбинис боху, Дела реза хуьлда цунна, эцу аятан маьӀна деш, Ас-Сираджул Мунир боху жайна чохь, эцу аято гойту боху цо. Ахь таллам бан безаш хилар, лаха а лехна, шайх, Къуръано, суннато боху деш волу шайх лаха а лехна, кара а вина, цунна тӀаьхьавазалахь боху омра ду хьуна цо эцу аято бохуш дерг. Цунна тӀаьхьавазалахь аьлла, омра ду хьуна цу чохь деанарг. ТӀаккха тӀаьхьавазар муха стагана тӀаьхьаваза веза, иза гайтина цу аятехь: من أناب إلي аьлла. Шега вирзина волчун некъана тӀаьхьавазалахь. И أناب إلي бохуш дерг, Деле вирзина бохучун маьӀна, أناب боху дашца далийчахь, цуьнан маьӀна хӀун долу билгалдеш кхечу аятехь деана: بسم الله الرحمن الرحيم. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. Делах, къинхетаме волчу Делах кхера а кхерна, ша волчу хенахь, цхьанний гуш воцчу хенахь, ша висинчу хенахь цхьанна Делах кхера а кхерна, муниб долу дог дахьаш эхарте веанарг. Муниб бохучун маьӀна деш, имам Ширбинис кхечу аятехь بقلب سليم далийна. Маьрша дог долуш эхарте веанарг аьлла. ЦӀена дог долуш эхарте веанарг аьлла. Имам Махьаллис аьлла, Дела реза хуьлда цунна, Джалалайн чохь эцу аятан тафсир дечу хенахь, цигахь буьйцуш вай хьалхара хьахийна долу аятехь болу Делах кхоьруш берш бу аьлла. Делах кхера а кхоьруш, дагца Дела а хьехош, сица Дела дагахь а волуш, массо а хьолахь Далла Ӏибадат деш, Далла муьтӀахь хуьлуш волу эвлаяаш бу оцу аятехь буьйцуш берш аьлла. Абул-Хьасан Харакъани, Дела реза хуьлда цунна, цо аьлла, и дог хьахийначу хенахь: «أنور القلوب ما ليس فيه للخلق وجود». Уггар нуьре долу дог шена чохь халкъана хӀума доцург ду аьлла. Даиманна цхьанний заман Дела даг чуьра дӀа а ца волуш, даиман дагца Дела а хьехош, Дела дагахь лаьтташ верг, воьдуш, вогӀуш, хиъна Ӏаш, гӀаьттина волуш, къамел дечу хенахь, яам юучу хенахь, дӀавуьжучу хенахь, массо а хьолехь самукъадаьлла волуш, холчухӀоьттина волуш, оьгӀазе волуш, массо а хьелахь Дела цхьанний бӀаьрганегӀа туху юкъанна даг чуьра Дела дӀа а ца волуш верг, и ву оцу аятехь вуьйцуш верг, «بقلب منيب» бохуш дерг. Иштта болчу эвлаяашна тӀаьхьаваза боху маьӀна ду оцу аятехь вай хьахийначух.